Kehai Rongpi arong arat kachingthur avarsai longdunde. HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini birta kethan ponji abang neli Abraham Tisso. Lasi non birta angton pen arjupon-iktha. Duarbagori MAC constituency arlo Deithor Rongteke Kehai Rongpi arong kachingthur avarsai longdundepin. Tovar, me, lang, PMAY-G ahemso Orunodoi scheme ta longdunde. Lasi local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi pen kachingthur avarsai kipiponji aphan rong arat atum choningripon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Ke nelitum longle, hemso ta longle lapen nelitum ke Orunodoi heihei anta longde. Alo ke chopidunpo. Lason, kopra lason document heihei nanghangpo he. Bonseta nangpipe nelitum aphan ke. Keklem keklemdunlo. Nanghanglo, pidunlo seta longle nelitum ke. Tangte labangso longle apot ke kopilo ante, EM aphan ke choningri ke? Neli choningriji alam abang ke Orunodoi ta bang long-et apotsi nelitum ta long asonte pusi ning kethedam ke dolo he seta longledet ke kopilo jo. Lapen dak nanglitum aphan documents keponvek abangphu atum aphan ta kopilo ante kipu? Alangliphan ta choningrilo he, nangpalongpivek nangji Orunodoi ke bang hajar long holo apot nelitum aphan ta nangpalongpivek tu pulo bonseta, document pini nangponpipo anke longledet titilo seta anke la Edwin Ronghang si ponponlo. Pilo nangpu pu? Longji pulo he pu ke seta longledetlo jo pini arni anta. Dam bomlo ta longledetlo. Ta dam bomlo tame longledet. Longledetlo. Te dak nanglitum arong pen angtan ladak tebok tere atum kelongdun do ma tangte? Do, la Ronghang arong alom heihei an ke kelongdun do. Bonseta nelitum Rongpi arong ma longledetlo. Oh, nelitum dak Kehai Rongpi arong pen sorkar pen kelongvek nangji ahormu heihei ke-ongdung do, bonsitame nelitum non amat kelongdun ke la latrine ahemso achichi nangpi krai la anvetlang. Lapen anpar ke Orunodoi tangho, lapen ko ason kaprek kaprek develop tangho, hem tangho, la kadokave anta nelitum Kehai Rongpi arong ahin pen ke thangta longdundelang. Delang di. Job card do ma? Job card aphrang. Job card aphrang do non avedet ke. Job card ta avelo, ante hemso ke? Hemso ke avedetlo ke la nanglitum theklonglo ke. Ta avelang di. Tangte, kejun alang ke, mesen kejun alang ke? Mesen kejun alang ke avelo la, chosok thapthap an avelo, hala ring isi te nangpilo ta poisa puni arni anta kala kekimvek atum ta poisa ta longlelang. Kekimvek atum ta poisa longlelang. Poisa 30, 50,000 pidamdunlo bonseta labangso poisa ta longlelang. Alang ke me hinu ta avedetlo pusi lasi kejun le ring alang. Ring alang si jun. Laso ring abang non abang mesen di. Mesen. Hemso abang totally masi avelang. Donvelo kelong. Totally masi donvelo. La ko laso sorkar hulo la non charibom. Lake ini a-sanction abang ke aphrang Congress ahut a-sanction pu he. Ta non BJP sorkar ahut chu ningkan pho dambom ahutsi labangso hem ke nangpatang. Alam abang ke non la BJP sorkar ahut ningkan sirkep an dambomlo, labangso akedambom ahut ke nelitum aphan ke la latrine ahem achichi nangron kre lapen anpar ke akaprek a-developmental ke nelitum along ke avelang. Laso latrine ke, keita lo kelong lagi? Laso a-latrine ke hum nerkep bak kelonglo he. Bonta nelitum non kadokave ke don kresirkep an dak dotanglo, ta don kresirkep ke hemso ke ihum nat ta longledetlo. Lower Amri Farming Society pen Doloi arong Community Hall ahem along HSLC pen HS asatlang ke-undun atum aphan patumi karcho padopon. Bangso amei along meiphu Dilip Singh Rongpi, BJP asongja Hemari Tisso atum chetongdun. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Pini bangso a-program lake neng karong a-program lo, lasi pini facilitation program kedengpon a-committee atum aphan ke choro-pik nangji, lapen pini dak rongkep arat a-osomar matric lapen higher secondary kepass atum aphan sitame neng arongpiklo, lason rong rup aphan ba area aphan nongme kevan. Lason thakthaksi non iphrang sitame kacharli anatthu abangke chihung-un nangji la. Tangte nanglitum pini la HSLC lapen HS kepass bang ko-an abangphu bangphi ansi karju ponlo? Pini higher secondary lapen matric kepass kadokave 33 an ke-undun thek ponlong, lasi alanglitum aphan sitame, neli kadokave aphan sitame kardom ke-ong pajirlo. Tangte pini lason amei ason along kaprek kaprek ta, pini dak ke four time lo nelitum lason aprogram along kedun. Lason, lason aprogram kebi pon nangkok la abang ke kemesen lo. Lason ilitum facilitation program bi ponver, karcho program bi ponver pu tangte ilitum asomar ansose kaporhe nathu chehungji pusi neli jongjong neli mathadam. Pini abirta la-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kardom.